Wah. Gut. So gut. Ja, Wahnsinn gut. Hai gengs, welcome back to our channel. Ini Mama mau masak, jadi penasaran banget sama resep yang satu ini, belum pernah Mama cobain, yaitu ayam goreng serundeng ya. Jadi kalian pasti tahu Mama kalau ungkep ayam itu selalu di kuah ungkepan, nggak pernah dikukus. Nah, satu resep ini ayamnya itu dikukus, tapi dialasin dengan daun pisang. Cuma Mama kan nggak ada daun pisang ya, ada sih toko Asia. Tapi terakhir kita ke sana Mama nggak ada beli, jadinya bakalan Mama kukus dilapis dengan baking paper aja nggak apa-apa. Nah, kebetulan kan kita ini memang satu keluarga doyan banget yang namanya coconut atau kelapa gitu. Jadi hari ini sembari abang nge-smoke, dan karena daging smoke-nya ini untuk menu hari besok, jadi untuk makan malam hari ini, Mama putuskan bikin ayam goreng serundeng. Ini abang sembari, gedenya, sembari lewat, sembari metik raspberry. Besar banget, thank you. Udah yuk, cekidot. Ini ayamnya sudah Mama belah dua, tadinya ini kan paha yang besar gitu ya. Terus sudah dicuci bersih juga dan Mama belah-belah supaya bumbunya lebih meresap. Sekarang kita kasih garlic powder. Terus kita kasih sedikit kunyit bubuk. Kita kasih ketumbar bubuk. Kita kasih garam. Kasih gula. Kasih sedikit merica. Lalu ini kita kasih kelapa parut. Nah, kelapa parut di sini kalian pasti tahu dia ini sudah kayak mana ya aku bilang ya. Ini dari Indonesia loh BTW. Selalu dari Indonesia kalau kelapa parut yang dijual di sini ya. Jadi dia tuh nggak yang panjang-panjang tapi begini loh gengs teksturnya atau bentuknya. Wow. Sekarang mari kita aduk rata bumbunya. Oh iya, andalan Mama lupa. Pastinya pakai lemon. Sorry. Jadi aku suka kalau dia ada rasa asam-asam dan wangi-wangi lemon kayak gitu ya. Aduk rata. Wah, ternyata perjuangan banget gengs ngaduk-ngaduk ini. Tuh, sampai dia rata gitu ya, tercampur sama bumbu serundeng. Mantap. Ini kukusannya ya udah panas. Kita kukus si ayam. Oh my god. Dämpfen. Verbindo? Kukus. Kukus. Ya, ini kita kukus dulu. Sekarang kita kukus sampai dia matang. Terus tinggal digoreng, kita bikin sambal, nasi, lalapan, mantap. Dan sekarang kita masak nasi pastinya ya gengs. Makannya harus pakai nasi dong. Biar afdol. Ini ada panci cucmei bening-bening yang Mama beli di Temu, bisa kalian lihat. Terus ini juga cucian beras, super praktis. Ini juga beli di Temu. Sekarang kita masak nasi di sini. Nggak cuma untuk nyuci beras ya, gengs. Kalian bisa pakai untuk cuci buah, cuci salad, sayur mayur, kayak gitu. Terus ini kita kasih air secukupnya. Tuh kira-kira kayak gini. Udah cukup. Dan ya udah ini kita masak, terus Mama mau bikin sambal dan mau goreng kerupuk juga pastinya. Pakai kompor yang di belakang kukusan kayak gini aja. Dan hari ini Mama mau goreng kerecek telur asin. Ini kiriman kesayangan dari Lombok. Tuh, mantap banget. Thank you so much, dear. Baru kali ini nih mau sempat nyobain. Udah penasaran. Wow, mungkin ada yang udah pernah nyobain ini. Lucu ya, bener-bener bentuk telur gitu loh gengs.
Kalian lihat nih nasinya. Ini kita tabur dengan chickpeas. Lalu ini kita tutup. Bahan-bahan buat bikin sambal, tomat, cabai, dan 2 bawang. Ini kalian lihat ayam serundengnya udah kelar dikukus. Tuh tinggal kita goreng ya. Tuh ini, wih. Kuah ungkepnya ini pasti mantep banget, gengs. Ntar disiram di atas nasi. Kita balik ayamnya. Aduh, wanginya udah amazing banget. Stop. Sembari nunggu ayam matang, kita ulek sambal. Kita kasih garam, gula. Lalu kita kasih terasi khas Lombok nih, terasi lakara oleh-oleh khas Lombok. Tuh. Sambal ulek, terasi. Wow. Siap-siap mau makan. Ada lalapan, ada kerupuk, ada nasi dengan kacang Arab. Yumi holt schon ihre Schüssel, die hat schon Hunger. Yumi hat schon Hunger. Komm, tutup, makan. Piring, jadu, sambal, Sambal. nasi. Yumi makan auch. Hati-hati. Dan primadona kita ada ayam goreng serundeng. Yumi makan ayam. Yumi makan ayam. Tuh, ini buat itu dan ini buat si ayam. Yumi mau ini. Yumi mau ini, oke. Tuh makan malam kita hari ini luar biasa. Ada sambal terasi, ada lalapan, ada ayam goreng serundeng, ada nasi dengan kacang Arab, dan ada kerupuk. Ini kerupuk telur asin. Mantap, mari kita cobain ya. Oke, mari kita makan. Ini buat mama yang ada sambal. Tunggu, nasinya dulu ya. Nasinya ini pakai, kamu mau itu paha langsung, dia udah lihat. Bisa jepit? Jepit. Wow, die crispy. Mit Kichererbsen. Oh ja, cool, gell? Ya. Pak. Enak. Yumi ini. Nyam, nyam, nyam. Da. So. Oh, hoppala. Ist nicht geblieben. Da. Und willst du dieser? Ini crispy. Tuh, menu makan malam kita luar biasa. Ada ayam goreng serundeng, lalapan, juga ada sambal dan kerupuk Ini crispy. telur asin. Mantap. Selamat makan. Selamat makan. Kalt. Maar het is een beetje verändert. Schau, Pepperoni. pedas. Und Pepperoni. Pedas. Wah, enak nih. Enak. Wah, panas, panas. Wow. Okay. Enak banget. Wow.
Das ist gut, die Kombination zwischen Kochen oder Dampfen und dann frittieren, gell? Nasi dan sambal. Pedas. Yumi kerupuk. This is salted egg kerupuk. Aber ich kann nicht gleich. Von Fans. Die haben Makasih, fans. Makasih. Können wir ein Stück geben, bitte? Mit welcher Seite tut man mit dem Mund bewegen? Mit der unteren Seite und mit der oberen Seite? Beim Mund. Mit Die den untere. Zähnen. Wir können den oberen nicht bewegen. Das ist so krass. Was? Was? Lass, so. Sambalnya pedas nggak, Menta? Wahnsinn. Wah, So Gut. gut. Ja, Wahnsinn. ayamnya enak. Chicken? Enak banget. Wah. Mm. Terus kasih sambal. Mantap. Mantap. Entom. Entom. Enak banget. Gini mak. Ipon. Mantap. Enak banget. Mantap. Enak. Enak banget. Dicoba resepnya. Makan dulu ya. Makan dulu ya. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye. Bye. Danny. A few moments later. Lanjut kita panen. Cuci mulutnya buah raspberry. Kita ambil yang dari bawah-bawah dulu, gengs. Ini belum bisa dicabut ya. Tuh di belakang sini satu. Yumi udah patroli, Yumi-chan. Twinkle twinkle. Das ist ein Sticken. Lampu twinkle twinkle. Das ist der Cross. Aha. Ketawa lagi. Mana ada mouse? Mana ada mouse di situ? Ini. Mana nggak ada? Ini ya mouse. Mana sih mouse? Mana ada mouse? Enak. Itu banyak nah sayang itu nah. Dah. Hier. Gimana mau full ini mangkoknya? Makan. Yumi makan. Banyak banget ya? Aduh. Da ist noch so versteckt. Dia suka nyempil-nyempil gitu loh, geng. Terus berduri kan dia ini kan pohonnya. Kasih lihat kalian ya. Hey, wo war die? Tuh, berduri. Können wir barfuß hier hingehen? Iya. Yumi makan. Diese. Yumi mau makan flies. Diese. Besok, morgen. Ini loh yang di lantai banyak. Wow. Bayangkan gengs, tadi satu mangkok udah full. Terus sisa segini. Abang Kocik di tengah-tengah raspberry tuh. Panen. Abang Kocik sama Yumi yang ngabisin satu mangkok.
kann nicht mehr in die Pussy Woi. gehen. Ai, itu masih banyak yang merah-merah nah. Pip, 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 pip. Der Ball. Das ist die einzige Variante, die ich finden konnte, aber die Enak, Im Dab. mantap.